10 little things successful people do for differently. Success people do differently, hi ei. Nisim a nasep neucik ahi hang amau mi tawh a kibat lo a nasep a veka pen i theihsa hi ve, i sep loh vive ding. Gualzo mahmah mite nasep nam 10. Khatna pen hamsa het lo. Consistency ci. Tunen i tate bang pen phone pia in ah hoih lo cin siate nong gen pia nawn lo. Hang a zing ciang zui nawn lo. Lai Siangtho sim hoih ci-in ah siate om sung sim. A yang a, a ni thumna ciang i tha dan sim nawn lo. A gualzote in ah amau tua pen a hih ding khat pen hih to suak in ah khawl lo a hih hi ci. Laisim ahi zongin ah, amau i hih ding khat peuhpeuh pen mi tawh kibat lohna pen tu-in ah, okay, ni khat in ah laimal khat ngah ding a cih bek zong pen ni khat a ngah cin ah gelhsuk pah. Tun ko Greek ka sin laibu a tuak ahi ve. Ni khat a mal nga bek ngah. Mal nga ngah nop mahmah hi maw? No zong Manglai mal nga ngah nop mahmah ve. Ni khat cin nga bek ngah leu cin kum khat cin bangzah pha ding? Kum pawlkhat bang pen kum 10 bang om in ah Mangpa bel hamsa lua ci. Ni khat cin bangzah ngah na hiam cih leh ni khat a khat zong sim lo ahi ve. Hi lo maw? Tun ko Greek ka sin laibu a tuak ahi ve. Ni khat a mal nga bek ngah. Mal nga ngah nop mahmah hi maw? No zong Manglai mal nga ngah nop mahmah ve. Ni khat cin nga bek ngah leu cin kum khat cin bangzah pha ding? Tun kum pawlkhat bang pen kum 10 bang om in ah Mangpa bel hamsa lua ci. Ni khat cin bangzah ngah na hiam cih leh ni khat a khat zong sim lo ahi ve. Hi lo maw? In ah ni khat cin ah mal nga ngah leng kal khat sunga 20 a tawm pen ah a diakdiak a Sunday le Saturday off bek leng zong hi lo hiam mate? Kal khat cin 20 ngah le kha khat cin bangzah? 80. Tua ciang kum khat a bangzah? 3800. Mangpau a kisampih i pau theih nangin ah 2800 kisam ahi. Ong sukha pian hi a. Mangpau i pau theih pak nangin ah 2800 ciang i theih le kipau thei. Hoih taka i pau theih nangin ah 10000 ciang i theih le nop taka kizang thei. 10000 i theih nangin kum bangzah kisam? Tua pen siam mahmahna a kizang hi tai ve. Academic a kizang. Tua i cianga kum 5 om in ah a tun cila Mangpau na thei hia ci. Little ci. Kum 2na cia Mangpau na thei hia ci. Little ci. Kum 5 khit cianga little hi leuleu. Kum 10 bang om cia hamsa lua. Very, very little. Pawlkhat ten ah kei ka khuak hoih nawn mel kei vaw ci ahi ve. Na khuak pen na zat kei le hoih semsem lai ahi ve. Bang hang, na phone memory tawh kibang ahi ve. Na phone memory pen na koih kei le tampi tak awng ahi ve. Tua ciang na koih a tawm le nak awn lua ta lo ding. Ahi na. Tua cianga paulap zong ngei lo ding. Consistency a gualzote na a hih khat pen hih den, hih den piat lo. Bawngno khat pen a neu lai panin ah a suah pan na lik leh ci. Ni khat zong na pelh kei leh a let ciang na lik zo ci ahi ve. Tua pen koi a kizang hiam cih leh galkapte a tentan piak ciang a kizang pen bang hiam cih leh ni khat pan kipan a amau tentan a piak pen kum khat a zawh taktak ciang a dang a lum, a lupna khawng a zial ngei lo pen kum khat hong ciah ciah bang ci. A puan teng om sitset uh ahi ve. Hang kha khat sunga kizo lo. A ngeina khat i khelna nga maw? Tua mana amau a kum a sang ahi ve. Tua i cianga i gualzawh nopte a lamdang hi lo. A hoih khat i theih pen pongman a hih ding. Tua hi mana Mangpau kammal nga ci ngei, ni khat in a nih i ngah zo dia. Kum khat sunga ding koih in ah nisimin ngah lecin, mi tawh kingah lecin, mi tawh kilamdang pah ding ahi. A dang gen kul lo, tuan zazui gen lecin khat bek kipan ahi maw. A nihna bang hiam cih leh, they set daily goal ci. Nisima a sep ding pen gelsuk pah hi ci. Tua hi ve kong ci. Tua hi manin ah tuni na zuih nop uh leh, okay, tuni pan den teh, tuni a dingin ah mal nih, zing ciang mal nih gelsuk pah ding, kum khat sunga ding gel ding. Nisima gel ding hi ci. A hamsa hia? Nai bangzah sawt ding? Minute lang. A tua hi ve. Minute lang bekbek hi leh i nuntakna kilamdang zo ding ahi ve. Hi lo maw? A thumna bang, they nurture ci, the right relationship. A kizoppih dingte pen a kituakpihte tawh hoihtak kizom hi ci. I gentehna in ah Manglai sin ding hi leh Manglai ukte tawh kizom pah ding. Na kizoppih tungtawn a nang bang mi cih kilang ahi ve. Zu ne tawh na kithuah leh, aw, hih pa zong zu ne ding hi cih kithei pah. Zatep tawh kithuah, hih pa zong zatep mi hi cih kithei pah. Sahdah muam simsim khawng hi leh zong tua mah ahi ve. Biakinn sungte bang pawlkhat pen nam ceuceu mawk ahi. A mel la kimu peuhmah lo. Hakhua thuah hi ve. Tua hi manin ah ei i thang pia thei ding, i nasep hoih ei nak leh tuate tawh kithuah ding. Mipilte tawh i kithuah leh a pilna hong lawh ding. Zu nete tawh i kithuah leh zu hong lawh ding. Mi gensia tawh i kithuah leh hong lawh ding. Mihai tawh i kithuah leh hong lawh ding. Tua hi ciangin ah right relationship i cih tua hi. Tua ciangin ah bang a leh a lina, lungsim ngaihsutna a cim, i cim theih nang hanciam ding hi ci. Lungsim ngaihsutna a cim ciang i cih ciangin ah, tu-in ah inn mai pusuak ding, i kithuahpih ding mi nih om. Amah bang mi cih tel lopi in ah kithuah lo ding. I hih ding khat peuhpeuh pen bang na gen hiam cih leh, tui na dawn ma-in ah khat vei bek hi lo, nih vei en masa in ci ahi ve. Cin ah na khat na hih ma-in ah nih vei ngaihsun lecin na khelh ding pen a langkhiam hi ci. Zu a dawn ciang zong na dawn ma-in ah nih vei ngaihsun lecin tua in ah hong zekaisak thei ci ahi ve. Tua ciangin a ngana, hong kigen takpi a hoih na sakte pen sem pah in ci. Tuni a Manglai a ding na sem pah uh dia guai. A gukna, tua banga mi gualzote in ah amau i tupna pen amau le amau in genkhia, amau le amau kiho hi ci. Kei bang tua gen den kai ve. Tu-in ah ei i kigen pen a tawpna ki-um maw? Hei, kei pen mi lungneu hi ngei, mi zawng hi ngei a cih leh a tawpna ei le ei pen i tha nem. Kei pen Pasian ta hi ngei, Pasian in hong gualzawhpih ding hi ci. Nang le nang na tha na kipiakpiak leh tua in nang zo hi ci. Telsiam mang mete tua, a Manglai in ah, bang hiam cih leh, they practice positive self-talk. A sagihna, they stay healthy ci. Cidam ding hanciam hi ci. Tu-in ah Mangkang gam ah pen ei cidam ding hanciam lo kisa, i duhduh i kam a baksuk ziahziah hi ve. Cidam ding ngaihsun lo. Ciang ei mi sungah siate a tamzaw pen exercise la om lo. Bangbang i pil zongin cidamna pen ei kep thei i kikep kei leh ei mahmah in thuak ding hi ve. Hi lo hia? Thu ngen ngen in ah pawlkhatte bang pen gauh khawng, tuitu khawng, sicu khawng nei in ah a den mah ciangah voksa duhza ne suk. Ei sungah tam mahmah hi ve. Tua i thungetna teng pen ei mahmah in a cancel kik hi ve. Hi lo maw? Ei pumpi pen cidam ding ngaihsun ding hiau lo hi cianga. Tua hi cianga cidam ding thupi mahmah. Tua hi cianga bangbang hi zong cidam ding pen ei sep theih pen za ah 70 ci a le khat bang ei khut sungah om hi ci ahi ve. I lungsim dam nang za ah 90 i cinatna pen i lungsim pan hong pai. I pumpi natna taktak hi lo. Tua i lungsim pen i lunggim, i nasepna pana i lunggim, i lungnop lohna pana hong piang a tamzaw hi ci. Tua khit ciangin ah kha tawh i kidim a, kha i hong makaihna i zuih ciangin ah Pasian a um ngiat tei a khuak cih khawng a pekang laksuk kai ve. Tua ciang kamtuam pau zong laksuk kai ve, kamtuam a pau ciangin a khuak datman a kizaih ciang bang ci om cih khawng maw. Tua pen nambat giatna hi pah ai ve, they meditate ci, a lungsim sungah ngaihsunsun. Joshua tunga Pasian kampau pen tua ve, ama thu sun le zan in ah na lungngai in na ngaihsun in a cih pen tua ai ve. En ama thu sanga i ngaihsun nop lo pen YouTube khawngah tampi ki-en nuam zaw ahih ciangin. Siate mahmah zong tua ai. A Lai Siangtho in bang gen cih sanga tua in, tua in, tua in gen i cih pen Pasian thu kingaihsun nawn lo. Mi bang gen hiam cih kingaihsun zaw. Ai na. Tua ciang a kuana man dekdek ta hang ei. A gualzote in ah ni khat in ah na tampi sep sawm ngei lo hi ci. Ni khat in kal khat ta bek sep sawm hi ci. Ei bel ni khat antan thu ngen dingin a veka ngah nuam hi ve. Dah pakuang bang deih zezen maw taw. A gualzo mite in ah ni khat a khat ta bek sep sawm hi ci. A sawmna ah bang na um mah uh a? Tua zong hi veve. Ha? Tho baih mahmah uh hi ci.